Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-kent. Salam ɛlikum, ar bonsoir tout le monde. D akken teẓram belli tamurt neǧǧa-tt neɣ neffeɣ-itt, ma d Fransa ur tt-newwiḍ ara, d ayen i ɣ-iǧǧan nesteqsay-d fell-awen ass-a. Neɣ ahat d tin meqqaren s trumit la nostalgique. La nostalgique, ma ihwa-yawen, akken tebɣam. La nostalgique. Nesya belli wwin-d Lǧazair Lǧadida, muqel tura. L'Algérie nouvelle. Neɣ ma ihwa-yawen, Lezzayer tamaynut. Amek armi terǧam armi yiwen yemmut, wayeḍ yennejla, bac akken tewwim-d Lezzayer tamaynut? Ur tt-texdimem ara avant, ahat nekk ur d-ttruḥuɣ ara, ahat wigad i iruḥen ar lebḥer ur ttmettaten ara. Ha? Mais bon, qqaren-ak ce n'est jamais trop tard pour le bien faire, ma yella vraiment dɣa tewwim-d Lezzayer tamaynut, neɣ Lǧazair Lǧadida-agi, neɣ l'Algérie nouvelle, aytmaten, nekk ur ten-umineɣ ara. Ceggɛet-iyi-d les vidéos, bac akken ad waliɣ s wallen-iw, ahat ass uzekka ad n-aseɣ. Eh ben oui, bac ad tceggɛem les vidéos, d ayen isehlen, aytmaten, ad ddmem tilifun. Non, mačči d wagi. Démodé. Tagi qqaren-as la justice n tilifun. C'est pas toi. Donc, ad ddmem tilifun, aytmaten, ad tfilmem yis, u ad d-ternum amikru. Amikru, aytmaten, s wayes ara teṭṭfem ṣṣut-nwen, ur teḥwaǧem ttawilat usiweḍ, neɣ meqqar s trumit les ondes. Non, je n'étais pas prêt d'y arriver, tinna tɛedda. Donc, nniɣ-d les ondes, aytmaten, ma yella ur tesɛim ara amikru, ur tesɛim ara les ondes, c'est pas grave, aytmaten, ad ddmem amikru-ondes. Lǧazair Lǧadida. Ur tsetḥam ara s yiman-nwen? À votre âge, ad teskiddibem ɛinani comme ça, qeddam Rebbi u ɛbadu. Lǧazair Lǧadida. Wagi, c'est du réchauffement, mačči climatique, c'est du réchauffement politique. Donc, yenna-yawen-d, aytmaten, imaginez belli tagi d tavidyut-nwen tamezwarut i d-awen-tceggɛen si tmurt, ad s-termeɛ akkagi, ad s-txedmem akkagi, paf. Qlu-yaɣ-d ay akeddab d azuran uqadum-ik, agdud ak-yeqqar dégage, kečč tkessleḍ iḍarren-ik. Qlu-yaɣ-d ay akeddab, terriḍ lbac i wudem-ik, agdud ak-yeqqar dégage, kečč tkessleḍ iḍarren-ik. Lǧazair Lǧadida. Cuf! A tagi mačči Lǧazair Lǧadida tagi, tagi Lǧazair Lǧanjida tagi. Ahasan qwiya-neɣ-d ziɣ, ahasan. في بلد أوروبي لا أذكر اسمه، شوف. مرتب خامس بلد في العالم من ناحية تصدير دقلة مورو. Arǧu, arǧu, barka ur qellu ara fell-aneɣ dagi. Inna-k كاين بلد أوروبية مرتب خمسة، il est classé cinquième mondial, ur tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, tugadeḍ ad t-id-tiniḍ, nekk ad t-id-iniɣ. Tamurt-agi d tamurt n Fransa, a mmi-s n tmurt, Fransa ma tṣedderc ddegla, elle importe pas, plutôt elle exporte pas. Elle importe. Elle importe ddegla. Tettimporti-tt-id, nekkni, nous-mêmes, nettaɣ-itt-id dagi. U yernu d Izzayriyen i tt-id-yettaɣen dagi. Am nettat, am Deglet Nur-nni, am Rrayeb-nni, am Selecto. Il y a 8 millions, sans exagérer, d'Algériens en France, c'est par solidarité i tt-id-nettaɣ et par nostalgie. Voilà, Deglet Nur-agi. Eh ben, et voilà. Ayɣer, pourquoi mačči d keččini, justement, i tt-id-iseddren ar, isem-is, ar Fransa? هذا. لأن ما نعرفوش كيف نديرها في l'emballage. ما نكسروش راسنا. هم يدوها en vrac لتونس وتتصدر. ما تعرفش ديرها في les boîtes. تعرف برك تحل فمك. صون كانت تفزو، c'est tout. ها؟ Ayɣer ma kan d Tunes tedreḍ-tt-id? Ha? Ma kan d Tunes yedri-tt-id? Ha? Tunes, c'est un pays voisin. D atmaten. Et pourquoi? Ina uɣen ɣur-k. Uɣen, kečč t'as pas d'idée. عندك دقلة بصح ما عندكش les idées. T'as des dattes, mais tu n'as pas d'idée. Nihni sɛan un savoir-faire, ils ont une idée, ils ont importé, xellṣen, mbeɛd reconditionné, exporté, بصحتكم، بصحتهم. Eh ben oui. Et pourquoi txedmeḍ ara akken i keččini? Ben oui. Ah non. Qerraḥ. Et c'est quoi la solution, ihi? ما يزيدش يتصدر en vrac. حتى يتصدر en vrac، كاين un code barre en vrac. نغلق الدومين، تموت له الدوبلي سيس في يده. اسمح لي le terme. انا نغلق له الدومين، يروح يصدر. Arǧu, arǧu. Inna-k nṣedduṛ franc, franc-agi, bon, j'imagine belli il voulait dire vrac, mais bon, yenna-d frak i d-yenna, mais ma d-nini daɣen frak u vrak. Axaṭer ma muxi lpitrul, lgaz n Lezzayer ttaken-t s frak, un franc symbolique, normal ur t-iqerreḥ ara lḥal. Ma d Deglet Nur, elle a fait une escale di Tunes, reconditionné msakit, wwin rebḥen cṭaḥ n yedrimen, iɣaḍ-it lḥal. Igaz i yettruḥun direct si Ḥasi Mesɛud ar Fransa, sans escale, même nekni ur t-nettwali ara, ur t-iɣaḍ s franc symbolique, ur t-iɣaḍ ara lḥal. Yenna-yak ad tt-neksporti, ccɣel vrac en vrac i d-yenna, yebɣa ad d-yini, en vrac, mais par contre, ad s-yerr code barre. C'est-à-dire, daxel, kul yiwen uɛeqqa n ttmer, ad s-yexdem un code barre daxel, neɣ une puce surveillance, neɣ ad s-yexdem ccɣel la 5G, un suivi. Di waya, awa čičin, ccɣel du producteur, ccɣel ad tt-txellṣeḍ kan, il y a une commission qui sera versée direct à la poche. Yenna-yak, nek neɣleq lhum domino, double six fi yedhum neɣ quelque chose comme ça. نغلق الدومين، تموت له double six في يده. اسمح لي. أنا نغلق له الدومين. Yenna-yak neɣleq le domino, double six deg ufus-ines. Ad s-ɣiqeɣ domino, double six deg ufus-ines. Ad ẓriḍ, si Rezzaq neɣ si Rezzaq neɣ si Kamel. Eh, Rezzaq neɣ ẓriḍ amek ay d-nniɣ, ha? Nekk mačči d domino ad yi-tɣiqeḍ nekkini. Nekk tessayezgeḍ-iyi domino. Tessayezgeḍ-iyi domino, ha? Tessayezgeḍ-iyi domino, mi tḥekmeḍ deg ttabaɛ, mi tḥekmeḍ deg ttabaɛ, ḥseb leḥsab-ik cfu, anda d-yeggra Uyeḥya, anda d-yeggra Uyeḥya, ass-a ines azekka inek, yak ad txellṣem s nnuba, ass-a ines azekka inek, yak ad txellṣem s nnuba. Sinon, yan ad ḍebbreɣ fell-ak, puisque tkumaṣam-tt-id akkagi. Nekk ad k-d-fkeɣ yiwet tikti, yella yiwen n produit, nezmer ad t-neksporti, aytmaten. Sérieusement, il y a un potentiel énorme, buzelluf. Buzelluf! Iḍarren n buzgar, aytmaten, iḍarren n buzgar. Ha. C'est facile, buzelluf, ad neksporti. Hein? Qu'est-ce que tu penses? Les pieds de veau. Hein? هي أول شحنة لتصدير منتوج لأرجل الدجاج الطازج نحو دول الفيتنام. أعطى Wellah ar tt-xedmen. Aytmaten, wellah ar tt-xedmen. Exportin les pieds de veau uyaziḍ. Wellah ar tt-id-xedmen, aytmaten. لها وزير التجارة إشارة الانطلاق من ولاية المدية. هذا المصنع الموجود في تصدير و100% أرجل الدجاج إلى الصين والفيتنام وغير ذلك. وشفنا Yenna-ak, c'est-à-dire مصنوع منتوج 100%. C'est-à-dire 100% production locale. Mačči am tkeṛwas-nni uɣent-t-id, mbeɛd ad ttgunflin les pneus, mbeɛd ad ttricin. Les pieds de veau uyaziḍ-agi, production locale 100%. C'est-à-dire seg waccaren, seg waccaren ama d asawen, production locale 100%, en plus elle répond aux normes mondiales, معايير الدولية. Ma d kemmi-agi, zemren même ad participin à championnat du monde des pieds de veau uyaziḍ. موقعها الاستراتيجي موجود الآن، هي بوابة للذهاب إلى، عن طريق الطريق السريع إلى إفريقيا. أتمنى إن شاء الله ما تكونش منطقة عبور. Amek, amek? عن طريق الطريق السريع إلى إفريقيا. Yenna s yamaz, الطريق السريع. عن طريق الطريق السريع إلى إفريقيا. يريد الطريق السريع، nek الطريق السريق، السريق، le détournement, aytmaten. Tusma ayen ur d-ḥeyyem ara s 1500 milliards de dollars, aytmaten. Asmi yewweḍ le baril 1500, as-qqareɣ 150 dollars le baril, ad t-id-ḥeyyum ass-agi s les pieds de veau uyaziḍ. Hein? صدر أشياء احنا نرميها كالعين تاع الدجاج. احنا بالنسبة لنا فضلات. لكن هو أرجو، أرجو، إنك عندنا فضلات. C'est des déchets, pour ne pas dire autre chose. Meḥsub c'est des déchets ɣur-sen. Pour ne pas dire autre chose, bien sûr. Ɣur keččini. Ma nekkini, ayaziḍ-agi ẓriḍ, a Si Ṛezziq, a Si Kamal, hein? Ça fait longtemps u yettɛeddi-d kan, yettɛeddi-d akka ɣef ṭṭaq tkuzit-iw, mais jamais yers-d. C'est normal. Beqquɣ tikwal ad xedmen l'escale di tmermiṭ-iw, mais jamais, jamais yexdem l'escale di tmermiṭ-iw. C'est normal, ur yezmir même pas ad d-yers. Tegzem-as akk iḍarren. Amek tebɣam ad d-yers? Nettwali-t kan deg igenni. 100000, 200000, yettɛeddi-d kan deg igenni. Ih, d iḥekkayen a sidi. باش تشوفوا الأفكار. فيه زملائكم يصدروا l'escargot، بوجغللو. جلب للبلاد العملة الصعبة. Ass-agi d les billets de voyage d aytmaten, ass uzekka wen iqqar ǧeɣlillu, c'est-à-dire nezmer ad tt-exporti ma ɛrusen. Aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad n-exporti aytmaten, il y a un potentiel énorme, au-delà de la jeunesse, des richesses, le pétrole akked lgaz, il y a beaucoup de, par exemple, tidi tweṭṭuft, akerciw n umgar, je ne sais pas, kini, acciw n tfunast, neɣ je ne sais pas, n'importe quoi, aytmaten. Bienvenue à Djazaïr El Djadida. Et sinon, à part ça, d acu i d-timportim? Bon, on sait que tura tettexportim kullec. D acu i d-timportim? بلدية الصفيصفة من حجز كمية من المخدرات المتمثلة في الكيف المعالج، وقد قدرت كمية المحجوزات بأكثر من 99 كيلوغرام زائد 900 غرام من مادة الكيف المعالج. Muqlet aytmaten, la précision, la précision. Yenna-k 90 kilos, 99 kilos avec 900 grammes. C'est-à-dire 100 kilos. Aytmaten. Mais tellement d lkif, c'est précis ɣur-sen, yenna-k 99 kilos et 900 grammes. La précision, xas 100 grammes, ay aḥbib. Di tmurt ma d-tafeḍ tackart n ssmid, par exemple, 50 kilos, il y a jamais 50 kilos. Ma d-tafeḍ 45 kilos, ma tqefzeḍ, ma tesɛiḍ tamusni. Ma d-tafeḍ tackart n ssmid 25 kilos, ma tufiḍ 23 kilos, aql-ak bien. Ma d-tafeḍ kilo n sskeṛ, ma tufiḍ 750 grammes, aql-ak d amɛellem. Mais tellement d lkif aytmaten, le détail. Nek 99 kilos et 900 grammes, s'il vous plaît. لهذه العملية. Ah oui. 99 مليون و930 ألف دينار جزائري. 99 مليون و930 ألف دينار جزائري. Smeḥset kan la valeur aytmaten, 999 millions de dinars, dinars, c'est-à-dire 9 milliards et 900 millions aytmaten. Des centimes. 9 milliards et 900 millions de centimes. Imaginez, txuṣṣ 100 grammes ad taweḍ 10 millions. Txuṣṣ 100 grammes ad taweḍ 10 milliards. Sinon, est-ce que teṭṭfem-d wagi qui a détourné, neɣ d-ickecmen, d-importin illégalement si Maroc 99 kilos n lkif akked 900 grammes? Hein? Aytmaten, je vous jure, wagi iban-d d aɣyul. Axaṭer, xawti, ckecmen-d 700 kilos la cocaïne pure, ur ten-ṭṭifen ara. Wagi ckecmen-d 99 kilos n lkif ṭṭfen-t. Wallah, iban-d d aɣyul. فيما تم إحالة ملف القضية على الجهات القضائية المختصة. التغطية لمراسلنا محمد بالعشر. Inna nniɣ-awen d aɣyul. D aɣyul au sens propre du terme, avec tous mes respects pour l'animal. La saisie, aytmaten, la douane teṭṭef aɣyul. Yewwi-d lkif ar Lezzayer. Lezzayer Lǧadida. Keččini, la douane, chef de brigade, je ne sais pas. Est-ce qu'il y a une peine exemplaire ara tesxedmeḍ i uɣyul-nni, ay adram, bac akken la prochaine fois ur d-nettimporti ara lkif ad d-yawi la cocaïne, imi tt-id-sehlen ad d-tɛeddi? Ha? تبقى مصالحنا مجندة لإحباط أي محاولة تمس بالاقتصاد الوطني. تبقى مصالحنا مجندة لإحباط أي محاولة تمس بالاقتصاد الوطني. Teslam d acu d-yenna, neɣ s wanki i yesyan? Yenna-k إحباط أي محاولة تمس الاقتصاد الوطني, quelque chose comme ça. C'est-à-dire mettre en échec, neɣ arrestation, neɣ je ne sais pas quoi, toute tentative qui porte atteinte à l'économie nationale. Arami d ass-agi, ay atmaten, i ẓriɣ belli l'économie n Lezzayer tebna ɣef lkif. Ur neẓri ara ǧic n Lezzayer, les vidéos kan. Officiellement, c'est un discours officiel, c'est un douanier, wagi neɣ chef de brigade, neɣ je ne sais pas d anwa-t. L'économie nationale tebna ɣef lkif, ay atmaten. Nihni ttimportin-d lkif, plutôt la cocaïne, ɛinani, ma d aɣyul-agi yebɣa ad s-d-yekcem lkif illégalement. C'est normal, ça porte atteinte à l'économie nationale. Aḥeqq Rebbi, d aḥekkay. D acu ara k-iniɣ? Nekkini, je crois qu'il faut attaquer le problème à la source. Non seulement ufiɣ-d win akka i d-inehṛen aɣyul, parce que aɣyul ur d-inehheṛ ara iman-is s yiman-is, bien sûr, hein? Mais ufiɣ-d même win i yeẓẓan lkif-agi. Voilà. Attan tebḥirt lkif, ay atmaten. Voilà, meskin. D wagi i t-iteẓẓun mbeɛd. Quelques mois plus tard, 3 mois plus tard, neɣ acu d akkenni, Irwel-as yiɣyal-nni s ttɛebga. Quelques années plus tard, aytmaten, on a aperçu chef de brigade-nni, neɣ adwani-nni, ma yehwa-yawen, dans un état, aytmaten, je vous raconte pas.